Penang kethe keding atum ningjepon Karbi Anglong ta chingthur-olo pu bonta atok ano kelangdamlote kecholongle kejunlongle atum dopiklang. Sonsi Phuloni constituency keparlo Sar-et Tokbi amekar Karlitang Mela Rongpharpi kethi abang arpum along an Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen kahumri dam. Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen kaningjepon lake Karlitang Mela Rongpharpi atum kavepin lapen kavedet ajok keso kachechak nanglok pensi apran damnanglo puta pachinipon. Irui an aphrang Karlitang Mela Rongpharpi keso kachelangji aphan pu kerap kachohang ta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen thang akerap ave. Laso ajok se kachelangji aphan akesung dokok ajok apran damnanglo. Kedamtang irui aphrang nanglitum isi a-news paklangpon dak Phuloni angkang along dak Sar-et Tokbi arong pu along Habe Tisso achor, Mela Rongpharpi alangli kesar keso kapangji ladak me tovar lang meme adim laso area along nanglitum kevang pen nangkahumri pen laso social media tame lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame nanglitum kapachinipon lapen Karbi Anglong arat aphan tame kapachinipon apot netum theklongsi pini ladak kethi ahem an netum nangpaledunsi netum ladak non nanglitum a-channel hoi pen netum nangtum aphan kipuji lapen ladak area Phuloni angkang along in-charge lo mate EM lo, Kangbura Killing kehai lapen ladak Sar-et Tokbi arong asar lapen chenglok lapen arong arat atum aphan an sitame alangtum hoi pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan, MP lapen CEM lapen EM atum aphan choningri ponji abang abangke lahelo, labangso arong tovar avepin lapen laso arong along mane akesung ang saide lang ahemtin tame langdamlo pulote tovar kave pen chenglok, lang kave pen chenglok, lasonsi prekjam prekjam akesung ladak arong arat dolo. Si kesung un-e kelong pen kethinang arat tame ladak do-olo. Lasi pini puvoiphit tame la Mela Rongpharpi, Habe Tisso achor alangli tame doctor arideng along kelededet pen ajoksi apran damnangjui. Lapen Phuloni constituency angkang keboidet atum dopiklang. Lapen tovar lang kave penta kesung chechak nangpiklang. Lasi Phuloni constituency MAC aphan choningri prapjin pen lahai akesung pen pajokpontha pusi kachoningri padopon. Lasi mo hedong thanili pulo, sub center do pusitame a sub center abang do amat, ladak a doctor ave, a compounder ave, a nurse ave, lapen medicine kipi atum lapen a medicine ave pulote kosonsi rong ro bara halaso a sub center along ke visit po. Lasi labangso sub center non kedolang pusitame pangthir nangpo, akam pi nangpo, lapen isivet sub center ke ladak chokche, hini bak a sub center nangji athema arong thedung. Heloving lapen arong thedung lapen ladak a sub center non akimi isi pi nangpo, aban sitame parengsi ladak nurse pen chenglok, compounder sitame pi nangpo lapen doctor sitame ladak 1 week pen one time sitame ba 3 days pen one time sitame a doctor ladak pathir nangpo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.